tîm broffesiynol o'r Bari yn mynd am y dwbl yn erbyn Llansantffraid. Pentre bach gyda ffoddolgaeth o 954. Paul Giles yn ennill y dacl yng nghanol y cae. Maen nhw'n golwm y bas ymlaen. Giles yn parhau i'r ediad. Ond yn mynd am y Matoni Bird. Mae'n cael ei faglu. Ond fyd, cic o'r smotyn. Gary Curtis ar gic. Peniad ar draws. Tommy Morgan yn methu gic yn llwyr. A'r Bari'n clirio. Dyna'r bygythiad. Be sy wedi drefnu. O, bas fach fer. Mae'n fitwyllon y gyd hefyd. Tommy Morgan fawn. Llan teg at yr asgell, at o Gorman. Gorman yn ceisio twyllo Mike Brown. Mae'n dal i fynd, gwaith da gan o Gorman. Clipio'r bel fewn, Giles, mae'n cam sefyll. Mae'n dalent gan y bachgen. Mae'n clipio i fewn i'r canol, y peniad. Mae'n postyn. O, gic yn un dda. A'r peniad ymlaen gan Whelan, mae chi gyflau Tommy Morgan. Ydy'r bel yn llecsi, ddo, nadi! Wel, o'n i'n meddwl bod y cyfle di mynd, ond oedd y gŵr hwn yn gwybod y well. Pa mor allweddol fydd y gol yna gan Tommy Morgan. Eto allan i o Gorman. Pas tu fewn. O, Tony Bird yn troi i ddyn y ddeheg dros ben. Mae'n dal i fynd ac yn y diwedd mae'n cael ei lorio. Mae chi gic rydd iddo fo. Mir am ddiffynol di ffurfio. Heibio'r mir a mae fewn! Wel, fydd y golwr i'n hapus. Ond mae Gary Lloyd wrth i fod. Un yr un. Gornel gyntaf llan Llansantffraid. Bel yn cael ei gwllwn, Tommy Morgan fel, mae'n yr rwyd. Dim yn amab yn y drosedd. Defnyddio Terry Evans, nôl i Gary Barnett. Grysio fewn i'r canol penia gan Hunter. Fel gath o gyffyrddiad. Fe go tipyn o'r bel na hanner cyntaf, Paul Giles. Na tu fewn i Gary Lloyd. Cresia mewn i'r canol. Mae chi gyfla! Tony Bird ar ergyd. Eibio'r postyn. Rini Batchelor yn ennill y bel yn yr awyr yn eithaf rhagor. O, yn siŵr ddari hwnna fi bo. A mae chwaran parhau. Wel, fawr hwy. Oherwydd mae'r chwipan wedi mynd am yr hanner. Gyda'r ddau dîm yn gwbl gyfartal. Terry Evans ar tafliad. Gorman yn ôl i Evans, o, mae di curio hi'n ddeheig dros ben. Mae'r croesion yn dda hefyd. O, ddi ar y bar. Mae Llansantffraid yn clirio. Yn ebyn Mike Mayer. O, beniad yn dda. Tommy Morgan yn ceisio gael ei droed o amgylch y bel. Mae'n allan teg ac ar i Evans, a chi ergyd! O, dyna chi gol. Welwch chi'n foli gystal ohona mewn unrhyw gêm. O, Paul Hunter. Yn gyro gadael y maes, Chris Pike yn ddod ymlaen yn ei lefo. Digon o brofiad gan Chris Pike. Mae hwnna ymlaen. Teg at o Gorman, y bas yn ôl. Mae cael a chael oedd hi ar Mulliner. Tony Bird. Croesiad neu'n dda, mae Pike yna. Brown yna, o mae fewn! Brown yn ceisio clirio. Mae'n taro'r golwr. Ac yn gorffan yn y rhwyd. Hwnna'n obeithiol. Mae'n talu ffordd efo, Chris Pike i bein. A mae'n dal i fynd. Mae'n edrych fyny. Meddwl am ergydio. Mae'n ar bas. I o Gorman. Mae hiper gol yma chi gyfla! Ac o Brian yn clirio oddi ar y lein. Ymlaen teg at Paul Giles. A'r croesiad yn syth y tro hwn. Mylyn yn ei methu. Ond i'n mynd i sgino o Gorman. Rwan gyda gyfla. A mae'n taron erbyn yr amddiffynwr. Ar ergyd o beth, heibio'r postyn. Barry'n pwyso am ddiffyn Llansantffraid a'n warchau, ond rwan maen nhw'n clirio. Tommy Morgan yn gadael i'r edag, rwan dyma chi gyfla. Gary Evans yn symud ymlaen, mae gennym o Simon Abercrombie wrth i ochr o. Mae fo Abercrombie, dyma chi gyfla. Hanna'r arbediad, a Gary Barnett yn ildio cig gornel. Nath y golwr yn arbennig. Tommy Morgan yn y cwrt chwech. Mynd o fewn i'r canol. Tyma'r bel o'r ddydd. Yr ergi gan Gary Evans yn eithaf rhagor a heibio'r postyn ath honna gan Neil O'Brien. Mae'n cael y bas yn ôl i Gary Lloyd. Lloyd yn anelu at Bird. Mae'r cyffyrddiad lleia gan Mulliner. Taro'r bel allan. A dyna ni ddiwedd